No yog peb cov zaub organic yus tshais xom los yog zaub paj na. Pib tag paj lawm ces peb yuav muab hlais kom tag los mus khaws cia. Es kwv tij neej tsa leej twg nyob hauv Saint Paul los yog Minneapolis, leej twg xav yuav noj zaub organic los ho pab peb yuav na. Lub npoj luaj li npoj California two dozen na. Yog leej twg ho xav tau no los message thiab, tus nqi kuj tsis kim thiab na. Message rau kuv, kuv mam qhia tias seb nqi li cas. Pick up hauv Saint Paul na, yuav available rau hnub Saturday no. Muab hmo no muab nws khaws cia lawm ces Saturday yog nej nij ces hais kuv paub kuv mam nqa los rau tom tsev nej mam tuaj pick up. Ces cov zaub paj zoo nkauj zoo no na, nws loj thiab pham heev, nws yog organic xwb. Lub fos no tsis muaj kab, peb ua tau cov zaub zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej tug loj li loj, luaj ntiv taw xoo xwb. Loj heev, yog tias nej tsis yuav ces ntu no tuaj lawm peb ua tsis tau lawm ces nej tsis tau zaub noj lawm na. Thiab peb tsis tshua ua zaub Asia, peb ua zaub Amelikas xwb, tab sis qhov end season ces peb los ho tseb tab sis nws kuj zoo nkauj kawg li. Ces qhia ntawd rau nej na, peb khwv kawg tam sim no 12 moos los peb tseem nyob pem teb ua zaub, nws khwv heev nws tsis yooj yim na. Sawv daws sib pab ua ntau heev, over 14 box tiam na. Ces seb leej twg nij yuav coj pais muag tom tshav puam, nij coj pais ua noj haus lub weekend no los yeej tau, ces yeej available na. Zoo nkauj heev na, cov no coj mus hau xyaw nqaij thiab kib xyaw nqaij nram qab puag na. Nej xav coj pais kib, xav coj pais ua noj, coj pais kib los tab tom zoo heev. Tsis xav kom xiam ces peb muab nws harvest tag nrho ces nws ntau heev, nws muaj tshaj li 14 npoj diam na. Thaij qhia nej ntawd tias peb ua nws khwv khwv li, nws tsis yooj yim thiab peb ua organic xwb ces nws ua nyuab nyuab heev. Yog leej twg xav noj zaub organic los ho nug tau na. Li no xwb, yuav rov qab pais hlais zaub lawm tsam tag kis kaj ntug ces ua tsis tas.